ataw ataw kandih kun padeih khou tabui sw tina cho, UN tuang Charter Article 2 Clause 4 le Article 51 hei, hei di kazanc tana news khou hei kaphianna padat padat bammei tabui sw tina cho. Mi tuang video khou hei thay puni the. Article 2 Clause 4 tabui sa tuang, ramei tei Article 51 hei tabui sa tuang cho twmei tuang lammei thay than thiak puni the. First khou thu, kandih khou hei 1914 khou First World War tuang ri sw pei ganv khou hei million chui kanei bu du gay thei e twna sa e mansei. Sibai khen kazauh the, mi chang khen kazauh the khou hei lakh lu e tui tei million akhat rina, million lu e tui tei crore khat, million chui e tui tei crore kanei. Crore kanei du gay thei tuang se kandih kun padeih khou hei. Mi tuang First World War ri sw pei ganv khou, kumhmei zaeng khou ruina heikumhmei ridai hei pazat mak khe tabui bui sina charynmei tuang ni the, mei theimei sw ngam puni the, heikumhmei ri hei padat zat mak khang, heikumhmei ri hei kandih kun padeih hei padat mak kadut tho, hei rui control sw khang ruina organisation akhat ringcthau tuang. Mi tuang organisation zanc ruina the League of Nation twna kaw e. 1920 khou hei ringcthau tuang the. Tiki thu, mi tuang League of Nation ruina Second World War, First World War khang suang daic ranmei tuang ri, mansei hei thei ranmei tuang ri ti hei padat mak khang ruina kaniw hei thing ngam mak khe, heikumna Second World War hei padat the. Mi kaba kiu thu, heikumhmei tuang First World War kumhmei tuang ri dai, thei swmei tuang ri, charynmei tuang ri padat mak khang naimei tuang organisation, the League of Nation hei fail sw the. Kaniw hei control sw ngam mak khe sa tuang the. Tabui sw tina cho twpui ganv khou hei, mi tuang League of Nation khou hei dailiang dailiangmei tuang country hei kazauh mak tuang ci. Number 1 khou USA kazauh mak khe, number 2 khou Soviet Union kazauh mak khe, Russia ni, Japan kazauh mak khe, Germany kazauh mak khe. Second World War khou taliang taliangmei tuang country nunc nina, Germany khou ruina Second World War kahow dim ding cho, mi tang Japan, mi tang UK, Russia samei thu Soviet Union kaganv khou tei, kumna US, taliang taliangmei country guay kazauh mak lap pui ganv khou tho, Second World War pat mak khang hei, mi tuang League of Nation ruina control sw ngam mak khe. Powerful sw makmei tuang country, country karau karau na ruina khou ta member swna bam tuang. Heikum twmei thu, taliang taliangmei country hei kazauh mak tabui zaeng khou ruina Second World War ri dailanmei padat the, mansei hei 85 million du gay thei the. 85 million tui tei crore tachat, 8.5 crore du gay the sa nuh the. Heikumna 1945 khou hei ri ruai the. Kummei zaeng khou ruina kaniw hei ning the, kandih kun padeih ning the. Heikumhmei ri ram si, heikumhmei ri ram si kareng e, heikumhmei ri hei padat mak tui tei gay ni, heikumhmei ri hei tabui nungc na sina kahaw mak khe. Tiki thu nang ai aniu ramei tei country azuh hei ri padat zi e bam ta sini nuh mak ge, kalam akhat naina kumna ri padat tiam tiam the. Heikumhmei zaeng khou ruina ramh khat ta sw mak nuh mak khe twpui zaeng khou ruina the United Nation Organization hei form sw the. UNO tw bammei tei ni ataw ruina UN twna kawna e. Mi khou hei members ataw ataw swna 193, 193 country members twna nai the. Heikum twmei thu ataw phauh hei ridai tu sw dat mak ding e. First World War ramei tei Second World War kumna. Tiki thu Cold War, War 1950s khou ruina 1991 phauh tu sw e. Tiki thu mei thu direct war sw mak ge. Chanun swnamei tuang ri di hei tu khat khat ta country ni niatna khou ni, country daihmei tu ri sw mak tuang. Country kaniat kaniatna ta khatun ta katiu ruina, kumna proxy war samei ta ni hei ta tu sw e, tiki thu ridai chang tu sw mak ge. Example sa khou, Vietnam khou, North Korea khou, ramei tei Pakistan khou, kumna kabam kazat kazat khou country ni niatna khou kumna country daih daihmei Russia ruina, US ruina katiu ruina na ni. Kalam thu Cold War khou hei country kanei hei taliang taliangmei naina US tei khat ruina Soviet Union. Soviet Union hei communism ta tabui zaeng khou ruina, US ruina capitalism ta tabui zaeng khou ruina. Tiki thu US ruina ngam the. Mi tuang United Nation Organization nai tabui zaeng khou ruina ridai chang thu padat mak ge. United Nation Organization khou hei principle peyna nai, objective peyna nai, or structure peyna nai. Mi guay hei raupui bammei akhat naina mi ta tabui cho tabui ganv khou hei charter twna kaw e. India khou sa tu tei Indian Constitution ta bammei tini, Indiamei tuang Constitution hei phay padeih bu nai. Hei ti kumna United Nation Organization khou ni Constitution, tiki thu khou tu Constitution sa mak ge, Charter twna kaw e. Khou hei rules azuh nai the, United Nation Organization tuang members hei zumei tei tabui thiak regulate sw khang, tabui thiak rule sw khang, tabui thiak hei administration sin khang twmei tei daban naina Charter azuh nai cho ta pi gan khou 111 naina ataw ataw phau hei. Indiamei tuang Constitution thu 400 hianna nai e. Tiki thu khou hei Constitution kaw mak ge. Tiki thu India khou thu Constitution kaw e. Khou tuang United Nation Organization khou thu tabui kaw bo, Charter twna kaw e. Mi Charter 111 nai khou hei Article 2 Clause 4 hei tabui sa cho tabui gan khou hei country akhat ruina country akhat tei hei tabui nungc na sina, tamei ruina or khusu kulai ruina attack sw nuh mak ge ganv khat country tei. Example sa khou country A ruina country B tei tabui nungc na sini bomb sinswna, tamei sinswna, plane sinswna attack sw nuh mak ge or any khusu kulai swna attack sw nuh mak ge hei the. Mi khou hei ban swlou the. Akhat ruina ganv khat tuang country ti hei, country A ti hei country B tuang lam ti hei asut nuh mak ge. Country B tuang lammei hei kaniw hei lungchui rih rih lungc bammei ti hei rih kaina asut nuh mak ge. Ganv khat tuang boundary, ganv khat tuang country boundary, country A tuang boundary ti hei country A ruina atuang de lam de twna kusut nuh mak ge hei the. Nang tuang the twmei ta than thiakna lungc bam o. Hei the Article 2 Clause 4 ruina samei e. Akhat ruina ganv khat tuang country ruina ganv khat tuang country ti hei politics luan khou, ramei tei administration lam khou, luan khou, ramei tei decision making khou hei khat sina influence sw nuh mak ge. Samei kiu thu khou ti hei interfere sw nuh mak ge. Hei the kaniw decision cha khang la bam khou do, country A ruina country B ruina decision cha khang la bam khou do, country A ruina khou ti hei decision la khou tei sw katuak nuh mak ge, interfere sw nuh mak ge. Heikumna de, heikum bo twna sa nuh mak ge. Kaniw hei independent swna, kaniw ning swna decision hei la khou do, politics luan khou bam nuh e, any luan khou bam nuh e. Tiki thu khou hei exception nai, samei kiu thu nuh de, akumhmei ganv khou nuh nina hei the. Mi nuhmei ganv na kanei naina, number one khou thu country A ruina country B ta attack sw gang e sa khou. Attack sw gang e tu tei nang hei defense sw khang ruina, khusu kulai sinswna, tamei sinswna nang ni attack sw nuh e country B tei, country A tei hei the. Ni khanung example sa khou Pahalgam terror attack khou ti hei Pakistan ruina attack sw tei aniw ning the. Ku di sa ra khou ni India tei attack sw pi ganv khou hei India ruina attack sw pat de na si. Kumna terrorist camp azuh ta sw khaina si. Hei ta self defense twna hei tu. Country A ruina country B ta attack sw e tu tei, country A ruina ni country B ta attack sw nuh e. Self defense khang thei rayna hei the, nang lana defense swmei thei rayna. Mi hei tiki thu kaganv kathuicna self defense thena sw bam nuh mak ge tu dat di e. Akumhmei ganv asan phauh mana nang hei self defense thena rih sw bam nina cho. Nang ta attack guang pi ganv khou, tu pi ganv khou hei United Security Council ruina ataw thu nuh the twna permission hei tiilou mak phauh hei the. Kaniw ruina decision keylou mak phauh tu heikumna nang self defense thena country A ta attack sw bam nuh tu hei the. Tiki thu United Nations Security Council ruina thak tu, tu tei thakpui tei. Kaniw ruina decision guang mak phauh, kaniw ruina latding guang mak phauh tu self defense thena nang hei attack sw bam nuh di tu e. Nang ta attack guang rey pui ganv khou sa pu de. Nang ta attack guang makna self defense thena attack sw bam ta nuh mak ge, hei tu direct attack di the. Number two khou ruina nuhmei tabui cho tabui ganv khou hei United Nations Security Council ruina permission tiilou pui ganv khou hei, sw thu country A ruina country B peyna de the. Lamei tei kaniw khou peace mak khe, secure khat sina chuzaeng mak khe. Kaniw ruina kandih khou problem ti pat bam the. Tabui ganv khou hei country A ruina ram guayna problem the kandih khou hei, tabui ganv khou hei United Nations Security Council samei tu United Organization ruina country B ti hei authorize tii puni, samei tu permission tii puni. Country B rui khou attack sw tho twna permission tii puni. Hei permission tiilou pui ganv khou thu country B ruina country A ta attack sw nuh e hei the. Tiki thu permission tii mak san tabui bui bam sini attack sw nuh mak ge country akhat ti hei. Number two, nang ti hei thay mak de, country akhat ruina country attack sw gang pui ganv khou hei self defense khang ruina nang ni attack sw nuh e. Asan phauh United Organization ruina decision or latding hei guang mak phauh hei the. gay tuang de peyna. Tiki thu ataw hei kandih khou hei problem dayakmei pat bammei na si. Tabui problem cho twpui ganv khou hei number one khou thu Venezuela ti hei US ruina attack sw tuang. Tabui siak cho twpui ganv khou hei Venezuela khou Caribbean Sea khou hi azuh hei, hi azuh hei thow pat tuang. Venezuela khou rui ni, kumna North America tei khang hi azuh hei thow pat pui ganv khou US ruina attack sw e. US ruina samei ta tabui cho twpui ganv khou kaniw hei drug azuh hei traffic swna, drug azuh phungc guangna, US khou hei phungc guangna US mei mansei azuh ta swluai the, kaniw ruina phungc guang khou ruina. Tabui zaeng khou ruina hei thu aniw ta swluai pun di ke, rih kai mak sina, nisa pusa ruina aniw ta swluai ngam pun di ke, aniw ta self defense de hei di da. Self defense de tabui zaeng khou ruina US ruina Venezuela tuang hi azuh tei attack sw tuang e da. Hei de, mi self defense lam khou hei Article 51 ni de, ai kara tu sa mu de. Article 51 hei self defense lam e. Article 51 tei nuh rau e United Nations Organization ruina. Tiki thu Venezuela ruina samei ki thu US ruina aniw ta attack sw bammei hei United Nations tuang Charter Article 2 Clause 4 hei violate sw the. Samei ki thu mei tuang latding hei tat mak khe twna kaniw hei complain peyna guang tuang. Tiki thu US ruina thu aniw self defense de akla sa ding cho, Article 2 Clause 4 hei self defense thu nuh de samei ta si. Venezuela ruina samei thu no, heikum zam na mak khe, aniw ta direct attack di the twna sa tuang. Tiki thu US rui heina pakduak kanina tabui thak pakduak kan cho twpui ganv khou hei mei tuang condemnation khou hei aniw hei self defense de, aniw rana self defense sw bam tuang de. Aniw tu tabui bui drug azuh hei US khou phungc guangna alauna zu tu rau the, thei ngam puni the hei di da. Kummei zaeng khou ruina aniw hei defense sw tuang de. Kumna Article hei 51, United Charter Article 51 hei, 51 bang khou aniw hei Venezuela tuang hi azuh tei attack sw tuang de twna US ruina claim sw suina sw khou tuang si. Kum twmei thu action la dat nuh mak khe na si. Akumhmei chum cho twmei ta thay dat mak khe. Tiki thu mansei kan sak ruina samei thu news azuh khou ruina ariumei thu ramh mak ge. US ruina Venezuela tuang hi azuh ta attack swmei kaba kiu thu Venezuela khou hei Russiamei azuh bam e, thau dui la bam e. Chinamei azuh ni bam e, khou ta thau dui la bam e. Chinamei nunc guay hei rammei tei North, South America khou hei Russiamei re Chinamei azuh bam the. Mei ti hei nuh mak ge twna buam kai tuang de, attack sw tuang de twna news azuh khou ni pat de. Tiki thu mei hei US ruina thu tabui bui sina claim sw mak ge. Expert nunc guay ruina chumna khuat pat tuang na de mei thu. US ruina claim swmei thu Article 51 sinswna aniw attack sw tuang de, self defense khang ruina. Kumna ataw mi tuang Article hei 2 Clause 4 le Article 51 United Charter hei tabui swna hei di kazanc ta bam tuang cho twpui ganv khou hei Ukraine re Russia kanei rih sw bam ding cho. 2014 khou hei Russia ruina Crimea ta attack sw the. Hei ni Article 2 Clause 4 tei peyna violate sw tuang de. Ai sa the Article 2 Clause 4 tabui cho twpui ganv khou hei ganv khat tuang country ti hei tabui nungc na sina permission kazauh makna attack sw nuh mak ge hei the. Tabui sinswna, tamei sinswna, mi phaan khang tei peace negotiation sw nina re. Tiki thu Russia hei mi tuang article hei peyna violate sw the, mi tuang latding Article 2.4, 2 Clause 4 tei tat mak khe twna peyna condemnation guang the. Gay the, kummei tui tei United Nations Security Council khou kaphian di tei, kaphian pi ganv khou hei tabui sw cho, Russia ta punishment tii ruk kho, Russia ti hei convicted sw ruk kho twna bam tuang. Bam pi ganv khou hei problem ta dai daimei akhat guang tuang. Tabui problem cho twpui ganv khou hei United Nations Security Council khou hei five permanent members nai tuang. Members thau cho twpui ganv khou hei US, China, Russia, UK, France bam tuang. Mi tuang permanent members panguh naimei hei kaniw veto power nai dut tuang se. Chang chang ta members hei 15 nai na ni. Permanent swna naimei thu phay na de. Kaniw hei voting sw pi ganv khou hei mi tuang five permanent members hei veto power full nai, nai pui zaeng khou ruina any decision hei laa pi ganv khou or Russia ta attack sw ruk kho twna, Russia ta punishment tii ruk kho twna decision laa pi ganv khou hei mi tuang members panguh pang khou hei akhatna sina nuh mak ge tui tei nuhmei hei di da. Hei the kungliangmei hei. Russia hei five permanent khou hei kamei akhat bam tuang. Heikummei tu tei Russia tei condemn sw ru khou, heikum ru khou, lam ru khou bammei guay hei kamei ruina nuhmei tu tei nuh mak ge si. Decision khat si la nuh mak ge. Khat ruina tabui cho tabui ganv khou hei, mei tuang rap rap hei ta kamei ganv khou Palestine ti hei country akhat twna tii ra kho twna, independent country tii ra kho twna kaphian kai tuang. Meic guay ni nuh ngam the. De, five members country ni nuh the, permanent members country United Nations Security Council khou hei nuh the. Tiki thu US ruina nuh mak ge si. Kum e, kummei zaeng kha ruina ataw pha hei Palestine hei independent country na mak ge na. Russia ruina recognize sw the bam sin kalat la mak ge. Thau ruina recognize sw the kum tei pangsa sa bang katuang e news khou hei. Kalat khat sin la mak ge na si. United Nations Security Council five permanent members hei guay kaguayna ruina nuh mak pha e, tabui nungc na sin nuhmei. Baihbaihmei thu nuh ngam the, Russia nuh the, France nuh the, UK nuh the, China nuh the, tiki thu US ruina nuh mak ge kaniw tei. Independent country, independent state ti nuh mak ge. Hei the, Palestine ta. Heikumhpui zaeng khou ruina ataw phauh hei nuh mak bam di. Mi hei ataw peyna news hei international tuang news khou peyna pat bam tuang the. Akhat ruina Article 51 hei tabui cho ai khra sa tang the, self defense samei tei ni. United Nations Organization khou hei Article 51 nei samei thu, nang ta samei thu kan khat tuang country khou hei attack gang pui ganv khou hei self defense khang ruina, nang hana defense sw khang ruina nang ni attack sw ba da nuh e hei the. Asan phauh United Nations Security samei kiu thu UNO ruina decision hei guang mak phauh, latding guang mak phauh attack sw nuh e, self defense swna. Kumna mei tuang ni conflicts azuh nai bam e. US tei Venezuela khou hei nai bammei hei. Akhat sa kaning cho, US ruina Venezuela mei tuang hi azuh attack sw pui ganv khou hei aniw Article 51 sinswna attack sw tuang de samei thu mi hei self defense de twna pakduak kani sa ding chu ni. Comment tu tei any action la nuhmei na US ta. Kalam tu mei tuang charter ruina nuhlou tina Article 51 thei rana. Kumna India rui Pakistan conflict khou ni neih khat nungc ta aniu thay e. Operation Sindoor hei launch sw ding cho India ruina. Launch sw pui ganv khou hei India ruina samei thu aniu hei Article 51 sinsw tuang de hei de. Mi hei self defense de. Tabui bui bam sini mi hei aniu hei khat sina Pakistan ta attack sw tram mak ge, self defense de hei thu hei di da. Kumna pakduak de tak nina India kan. Tiki thu mei tuang problem peyna dai the. Sarin problem dai ri the. Country akhat ruina attack sw kari, tabui swna attack sw tuang tw tu ni aniu self defense de sa kan sw. Kan khat attack sw tu ni mi hei self defense de sa kan sw. Tiki thu nang hei suai the. Country daihmei ruina, example sw khou Russia ruina Crimea tei attack sw the samei kiu thu, Ukraine ta attack sw the. Khou hei any decision lak sw tei ni veto power sinmei hei taliang taliangmei tuang country panguh ruina. Kummei tu tei kamei lan the bam sini decision hei kaniw ta lan the twmei ta decision lak khang hei. Kan akhatna rui sina nuh, kan akhatna ruina nuhmei tu tei nuhmei sa ding chu ni. Heikummei tu tei kamei lan the twmei tei kamei ruina nuhmei tu tei nuhmei. Kummei tu tei pending dina si. Kumna Russia rui Ukraine tuang problem khou ni Russia hei lan the twmei ti hei ataw pa pending bam dina lan the twmei tuang tu nai bam the tiki thu chap channa ding thu kei nuhmei na. Kamei ruina nuh makpui zaeng khou ruina kalam thu kamei hei veto power naipui zaeng khou ruina. Hei the, ataw tuang argument na tabui cho, ataw hei kandih khou problem na bammei tabui cho tabui ganv khou hei. Heikummei tei tabui khang UNO na bam lana. UNO tuang principle hei zu nai, ramei tei objective azuh nai, ramei tei tabui sa khou tu charter azuh nai, 111 nai, hei guay hei nsa di di cho, khat sina tat mak ki cho. Hei di da taw kandih khou sw bammei hei. Khat sina tat mak khe, akhat sw tei ni kum de tu, akhat sw tei ni kum de tu. Heikummei zaeng khou ruina peyna problem nai the. Nchumh the tu bam tei ni veto power sinmei ruina five members country ruina thing bam. Hei kummei tu tei nchumhmei ta khat sina tat dat nuh mak khe, tabui thiak sw khang tha. Hei tei taw kandih khou problem nai bammei hei. Guay the, gay the, meic guayna ta thuanc ku the, zaucloumei khang tei.